mukumu obono sisini naidi ikko ani mui ahayung kat Apa tuh, Bay? big busai ga gus thu khobor Boleh ya, please. kongda hi guys phungka ham norok jotono lam suga ani taisa ketal vlog ko norok bahai tong kha khayo ka hamno tong na hine hingka ang tini hingka norok no kaisa mui share khainai hingka tam hingkai ko mukhumu hingka abono mukhumu chikon chikon tong da buphangni he oboni recipe share khainai norok no tini hingka norok sisini naidi ang kaham ke phunu gano mukumu obono sisini naidi horo hapung tui chomi tun rukhang hingkai tini songui jana bagoi obo kisa ingkong tongta kerak kerak oboni bagoi obono tui chomi toni romani hingkai obono tabuk songnai oboni norok obo chad chakha komeno saddo hingka ang tini oboni recipe phunai norok no hingkai norok ahai ke chai hingkai songui chai naidi thongnai thokjaknai ta hingke ang songgana hingke norok bo joya saknai tongni ang phunuknai norok no hingkai first ni theke last jora tui phunuknai hingkai norok kisa joya saknai do nai chajak hingkai like khai rudi hingka abo sugana poriskar khai 2-3 bar suna nangnai kisa ha tongo bukum bo kuphungmani kongrai bahai ke hamnai o ekdom ungkhai bo hamna rwngya hingkai tabuk songgana hingkai karai rok na hakar rok bising thangai phatar songnai tini hingkai norok no kaisa mani phunukgano ano ani manui oboya do riganai set iko kwchak narai norok komeno sadi abo khai rikutu abo khai riganai lehenga hingkai bising phaisingkai ahai iko norok painai da o riganai no comment kai sadi paina hingkai ang bai contact khaidi comment box o comment khaidi hingka kaham ke suna nangnai hingka mukhumuni mungsi sajak ang norok no singkha mukhumu no mukhumu tokke hino mukhumu tokke norok tam hino mukhumu no norok comment o sado mukhumu tokke hino singkai ang bai khang 4 bar sunai 4 bar moi kutuk saka hingkai sudui rok som rok mosor rok joto rubai kha berma borina nango berma akran joto ruo hingkai obo ruoi songgana ekdom songgana ekdom muya sak songnai muya sak songui paikha hingkai tei kaisa mosla rwnai obo rwkhaise thongnai norok nai tongdo oro hingkai tabuk hingkai ang mui no ingkonai tam hingkai oro hingkai tamjani khorang phailiya ni mobile tamjani wngkha hingkai abo mobile bo kisa hamya hingkai ba khorang phailiya ta ang mui som basrwna nai tabuk hingkai som basrok rwnai tam tamo rwkha hingkai berma moso awan duru hingkai tai som sutui joto rwjak hingkai joto chini borokni songmani rok wngkha rokha ta hingkai som basimi rwnai som bas ruson rwui som bas rwkha hingkai no kisa songoi rest khaika hingkai chai mankha ikko ani mui ahayung kata hingkai abo khai dalo rugui tongo ang lai pata dalo mai chabai koifol mukhui chalaina nai tongo tabuk khai ikko mukhui swnam baika hingkai chalaigana sarik kaham tabuk honni time naigadi a paitu kha abo 3ta susuru paitu abono tabuk 8ta bajakhai rwnai ang ani bwsai ang ani bwsa kai chalainai chung 3 jon hingka abono
साइड साइड रावै बाहान रावै रुनाय दा बिसिङाव मस्ला रok thok rok hamnan tei crispy ungnan tei hine ang rawai baja khainai norok sab saba ke baja khaisa comment sadi gang tabu khaigana norok nai tongdo raina kha bazar no snami tu dakta gang abono kina kina raina kha mosla rok hamnan tei yang mai go popor ngan kukar hamya bo mix khai don kha Mày sao đây? Đâu rồi? Hi hi hi. 떡 두 마리 나이냐 해는 파요. 찐너가 떡 두, 찐너가 나니 부판 거 먹고 안다 누겨. 그래. 알기스 투어. Ebile, kira. 부르모사. Terus 액단어. kasih no. Lihat ba. 이거 누굴까? 알게 꼭 lấy tao vào nó nè. Ta tăng đi. Bùi cổ cái cha ta. Chỉ có để tao nó tao làm mà đi cha. Ya. Muna lah. 다시 Orne kiri. 딸게 샤자가 당동 뭐고 뭐 방지인가 두는 있다 뭐 샘지 어버노 민돌 Big besar sih. Nah, 빅 부생가 그것이 두 고버 malah kepli. 꼭다 Nah. 빅 부생 알아다 가이 두포